Шишмә районындагы Хөсәйенбәк кәшәнәһенә юл һалынырга тиеш, дине Ради Хабиров. Республика башлыгы әйтүенсә, туристар Тураханга гына түгел, Хөсәйенбәк кәшәнәһенә лә сәфәрде үз итә. Һаумыһығыҙ, эфирҙә интервью, студияла Гөлсемә Эштанова. Программабыҙҙың ҡунағы Башҡортостан Республикаһы күсемһеҙ мираҫ ҡомартҡыларын һаҡлау һәм файҙаланыу буйынса ғилми етештереү үҙәге етәксеһе Данир Ғәйнуллин. Һаумыһығыҙ. Данир Әхмәҙиевич, шулай итеп, республика башлығы ял көндәрендә үҙ күҙҙәре менән күреп ҡайтҡан Тураханға туристар ағымы бик ҙур һәм кинәнеп йөрөүҙәрен айырыуса балалар. Хөсәйенбәк кәшәнәһендә, тимәк, онотмай беҙҙең туристар. Шулай, сөнки улар икеһе уникаль кәшәнәләр. 20 быуатҡа тиклем үҙ нейҙәрендә, ҡиәфәттәрендә һаҡланып ҡалған Рәсәй территорияһындағы берҙән-бер боронғо ҡәберлектәр, кәшәнәләр бит инде. Турахан кәшәнәһе нейҙә һаҡланған баһа үҙ ҡиәфәтендә, был Хөсәйенбәк кәшәнәһе 20 год башында ул емерелгән була, ләкин уны башҡа дини назараттың инициативаһы менән ул ваҡыттағы яңынан тергеҙәләр һәм ошо бөгөнгө хәлгә китереп ҡуялар. Ягъни Рәсәйҙә бындай кәшәнәләр башҡа юҡ? Үҙ ҡиәфәтендә һаҡланған архитектура ҡомартҡы булараҡ юҡ. Бөтә булған кәшәнәләр ҙә Астрахан өлкәһендәге, Волгоград өлкәһендәге, Татарстан территорияһындағы, Болгарҙағы, бүтән ерҙәге кәшәнәләр бөтәһе лә улар емерелеп, нигеҙҙәре генә ҡалған булған. Шуға күрә был кәшәнәләр улар уникаль кәшәнәләр. Үҙ ҡиәфәтендә һаҡланып ҡалған ваҡытта. Әгәр дә Турахан һаман да шул уҡ нисек эшләнгән, шул килеш тора икән, Хөсәйенбәк бер реставрация үтеп, бер үҙгәрештәр менән эшләнгән, ләкин ул да тарихи дип әйтергә була, сөнки 20 быуат башында уҡ реставрация үткәс, ул да матур ҡиәфәттә. Һәм әлеге ваҡытта туристарҙы нимә ҡыҙыҡтыра был Хөсәйенбәк кәшәнәһендә? Мин уйлайым, тарих ҡыҙыҡҡандыралар дип. Тарих ҡыҙыҡҡандыралар дип, сөнки уларҙың битендә архитектура ҡомартҡыларының йәше 700 йылға яҡын, һәм Турахан кәшәнәһенән башҡа был Хөсәйенбәк кәшәнәһендә кем күмелгән, ниндәйерәк кеше булған тураһында бар мәғлүмәт бар, сөнки уның ҡәбер таштары һаҡланған, ул Хөсәйенбәктең Тараз өлкәһенән килгән, Урта Азиянан килгән дини белгес булыуын, бында ул ҡазый формаһында Алтын Урда дәүләтенең вәзире формаһында эшләгәне билдәле, һәм уның ғаиләһе унда күмелгән, ошо нейҙә, унда археологик нейҙәр үткәреп, ҡаҙыуҙар үткәреп, уларҙың баш һөйәктәренән баштарына реставрациялар эшләнгәйне, һәм беҙ бөгөнгө көндә Хөсәйенбәктең һәм уның ҡайбер ғаилә ағзаларының ҡиәфәтен күрә алабыҙ. Был бүгенге заман технологияларына бәйле. Герасит методикаһы менән Алексей Ничвалода уларҙы яңынан тергеҙҙе, һәм Турахан визит үҙәгендә беҙ Хөсәйенбәктең һәм уның ҡатынының ҡиәфәтен күҙаллап туристарға күрһәтә алабыҙ бүгөнгө көндә. Шулай да ниндәйҙер айырмалары бармы бына архитектур яҡтан, бәлки, Турахан кәшәнәһе һәм Хөсәйенбәк кәшәнәһе? Архитектура яҡтан улар икеһе лә бер төрлөрәк архитектура төҙөлгән булғандыр. Ул бит инде 4 мөйөшлө, 4 стеналы диуар яйлап ҡына 8 мөйөшлөгә күтәрелеп конусҡа әйләнеп китә. Ләкин ана шул 20 год ваҡытында башында был Хөсәйенбәк кәшәнәһе емерелгәс, уны 4 стеналы һәм түңәрәк башлы итеп яңынан эшләгәндәр, һәм шунан ғына айырылалар. Былай уларҙың нейҙәре лә, эшләү ваҡыты ла, нейҙәре лә шул бер дәүергә, бер технологик нигә керә, архитектура стиленә керә, һәм улар бер-береһен шулай нитеп торалар, тулландырып торалар. Хөсәйенбәк кәшәнәһе эргәһендә 20 быуат башында фотограф Круковский ҡалдырған уның фотолары бар. Уның менән кәртә менән уратылған булған, ул матур итеп, һәм уның эргәһендә ҡоҙоҡ ҡаҙылған булған, һәм ул ҡоҙоҡтан изге шишмә, изге һыуын эскәндәр, килгән кешеләргә унда һыу алып эсергә мөмкинселек булған. Нейҙәренә ҡарағанда, шуның боронғо сығанаҡтарға ҡарағанда, ул нейҙе, ҡоҙоҡто эргәләге ҡарайоҡоп мәсетенең муллаһы ҡаҙҙырып, шуны тәрбиәләп ҡарап торған. Бөгөн был шишмә бармы? Бөгөн ул шишмә, ул ҡоҙоҡтың урынын таптыҡ. Киләсәктә беҙ уны ла яңынан ҡаҙып, һыуын таҙартып, тағы ла уны ла килгән туристарға тәҡдим итергә теләйбеҙ инде. Ғөмүмән, ысынлапта, әгәр дә республика башлығының бына ҡушыуы буйынса юл һалынһа, ул ниндәй туристик объект булырға булыуы ихтимал? Был бик ҡыҙыҡлы туристик объект, сөнки дини туризм, ул паломнический туризм тип бит инде, ул бик ҡыҙыҡлы үҙенә күрә бер республикала ул үҫә бит инде. Бына Турахан кәшәнәһенә бик күп кеше килә, шул уҡ Нарыҫтауға, Мәйкә районына кешеләр күп йөрөй.
һәм ондай нәмәләр теге кызыкны тудыра. Һәм моны асфальт юл халкалар безнең әле эскиз проектыбыз бар. Без хәзер зур проект өстендә эшләйбез. Бында бик мөһим бер мәсьәлә бар. Теге Турахан кәшенәһе ул теге ике авылдың уртаһында калкулыкта торып, уның борынгы каберлегенә булган һәм әлеге вакытта уның эргәһендә зыярат мәдәр юк бит инде. Был ак зыяратта булгас, һуңгы бер 20 елда кәшенә тирәләй күп хәзерге заман каберлекләре күп. Һәм ул зыярат территориясына кергән. Шуңа күрә дә бында шундый проблема бар. Был кәшенәне зыяраттан айыру кирәк. Инде архитектур нидәр менән, ысулдар менән. Шуңа безнең архитекторлар нидәр инде тәкъдим иттеләр, таштан нидәр күтәреп, Дивардар күтәреп, уны айырырга, ниндидер агастар утыртырга һәм элекке булган кыяфәтенә китергә, юлдарды моторларга һәм уны нитергә шулай итеп. Ул кеше күзеннән капламасмы? Мәсәлән, Турахан ул кайдандыр ситтән күренеп тора, кәшенәне. Юк, капламаясак, ул ерактан күренеп тора бу кәшенәләр. Һәм менә шунда төрле архитектура алымдар менә уны инспектор зыяраттан айырырга кирәк. Беренчесе, икенчесе бу Хөсәйнбәк кәшенәнең эргәһендә тагы борынгы зыярат бар. Унда 16-нчы, 17-нче 12-нче буаттардагы башкорт тархандарының, башкорт аристократларының зыяраты, унда кабер ташлары хакланган, унда Кубау ыруы, Меңле ыруының башкортларының бүгенге көндә хакланган кабер ташлары бар. Уныла бик кызыклы архитектура маркы булып тора. Уныла менә шу комплекска индереп, уныла теге кешеләргә күрһәтергә ниятебез бар инде. Бuna үзара инспектор икән бәйләү, ниндидер бер алтын кулса һәм туристик объект итергә ният бармы? Ният бар, чөнки менә бунында ла шул асфальт юлларда халып, кәшенә территория тәртипкә китергәндә, икеле ул менә шул мемориальный туризмга инә бит инде, мемориаль яктан икеле кызыклы. Кешеләр бер барганда, Шишмә районының касабаһының бер ягында тора бит инде, Тирмә авыл ягында был Турахан кешенә, был Каракүп ягында икенсе, икеһен дә бер көндә күреп кайтырга, ниндидер теге борынгылыкка кагылып, үзебезнең тарихыбызга кагылып, һәм теге тәсираттар алып, балаларга үзебезнең тарихты күрһәтеп кайту мөмкинчелеге буласак. Һәм бундай мөмкинчелек әлеге вакытта Турахан кәшенәһе янында бар. Бында төзелеш эшләре нинди кимәлдә? Мин уйлыйм, әле менә без проект эшләрен эшләһәк, быел уны дәүләт экспертиза үткәрергә кирәк. Иң мөһиме тарихи маркалар белән эшләгәндә ул ашыкмаска кирәк. Бында бик акыллы итеп эшләргә, фикер йөртергә, төрле экспертизаларда үтәргә һәм безнең кешеләрнең, экспертларның фикерләрен исәпкә алып эшләргә кирәк. Һәм мин уйлыйм, быел асфальт юлда халып кәшенә тирәһенә проект эшләһәк, киләһе елга без кәшенәнең үҙен һәм уның территорияһын тәртипкә китерә алырбыз дип. Киләһе елдан ул аснапта үзенең буласак кыяфәтенә керер дип уйлыйм. Һәм бына һез әйттегез, Рәсәйдә ошондай кәшенәләр улар икәү генә хакланып калган, үзләренең тәү кыяфәтендә. Гомумән бына ошондай тәҗрибәләр Рәсәйдә бармы һәм уларда өйрәнәһәгез? Тәҗрибәләр күп, ундай шул ук Болгар архитектура комплексында бит инде ул ЮНЕСКО нигенә исемлегенә индергән хакланган кәшенәләрне яңадан тергезеп, уларда ла шундай архитектура комарткалары итеп, әлеге көндә туристлар барып күрерлек итеп эшләнгән объектлар бар. Шуның Астрахан өлкәһендә шундай объектлар бар. Уларда төрле археологик казулар алып барыла, төрле өйрәнүләр алып барыла. Менә ошолай Турахан кешенә һәм итеп уникаль итеп теге күрһәтү ул бездә бердән-бер дип әйтергә була, чөнки бездә без диде ошо кешендә тирәләй бөтә архитектураны курдык бит инде. Уның тирәләй хукмактар эшләп, агастак дигән, уның тирәһендә информацион нидер ташлар эшләп, визит үдәген эшләп, уның да тарихын күрһәтеп, ошо дәврдәге тарихты күрһәтү, конечно, ул уникаль тәҗрибә һәм кайдан гына кунаклар килһәләр дә безнең былтыр Үзбәкстандан, Төркмәнстандан, Азәрбайҗандан кунаклар килгәннәр. Улар килеп караннар да, Азәрбайҗандар аптырайлар, бездә лә шундай кәшенләр күп бит. Без дә шулай итеп күрһәтә алабыз. Нишләп безнең башка итмәйбез дип аптырайлар. Һезнең менән бәйләнешкә кергә буламы? Безнең дә шундай кубартларыбыз Азәрбайҗан тирәһендә күп диләр. Төркмәнстан, Үзбәкстанда да шулай әйтә. Шуңа күрә бу снапта уникаль тәҗрибә, уны без бүлешергә әзербез. Демәк, үзегез генә тәҗрибә өйрәнмәһегез, башкалар белән дә бүлешәһегез. Бүлешәбез, чөнки беренчедән без төрле яктан йөреп, ябыз да тәҗрибәне үзебездә кулланабыз да, шуны ук яхшы бүгенге көнгә яраклаштырып, кире бүтән үзебезнең теге төрле ниләргә таратабыз.
Һәм шундай ысулдарның береһе ул ЮНЕСКО исемлегенә инеү. Максат куйганмыгыз шикелле? Куйдык, максат куйдык, номинациядә сыйныла әзерләнек. Беренче нидәрен шуга табан барасакбыз. Һәм әлеге вакытта мин Мәскәүгә барып, Мәдәният министрлыгында Мәскәүдә ошо номинацияны күрәттем. Экспертларга, специалистларга улар каранлар да Башкортстан тагыла шул бер юлдан бара диләр. Улар тәүдә объектлар тирәһендә музей төзү, инфраструктура яхшылый. Шуның гына нигә кертә номинациягә исемлеккә кертә, чөнки бөтә Рәсәй киренчә эшләй. Бөтә Рәсәй киренчә эшләй. Улар бер объект алла, тәүдә тырыша нигә ЮНЕСКО кертергә. Шуннан гына тирәген уның тәртипкә китерә башлай. Теге нигә номинацияда сенеткәндә вәгъдә итә дигә Парижга барып ЮНЕСКОга менә әгәр дә без ЮНЕСКОга алһагыз, бит шуны эшләйбез, юлларда һалабыз, музейын төзибез, визит үзәкләрен төзибез, гостиницаларны төзибез. Без икенче төрле караш белән сыктык менә бөтә Рәсәй өчен кызыклы уникаль проект. Һәм бу уникаль тәҗрибә уңышлы тәхәктә була шулай. Әйе, сынапта уңышлы. Әлеге вакытта ЮНЕСКО исемлегенә Башкортстандан Шүлгән таш музее курсаулыгы һәм геопарклар икенче статуста Аңгантау һәм Торатау геопарклары, ләкин был хатта Шүлгән таштың нилә тәҗрибәһе бик кызыклы тәҗрибә, уны күптәр өйрәнә. Безнең номинациядә сыйла бик уникаль булды һәм эшләү юлыбыз да бик уникаль булды. Зур рәхмәт, уңыштар теләйбез. Сынлап та үзебезнең уникаль тарихыбызны, безнең тарихта өйрәнү бик мөһим. Аснап ташлай. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, Башкортстан Республикаһы күсемһеҙ мирас ҡомартҡыларын һаҡлау һәм файҙаланыу буйынса ғилми етештереү үҙәге етәксеһе Данир Ғайнуллин үҙебеҙҙең тарихты иҫкә төшөрҙөк. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.